Las dos mujeres que fallecieron ahogadas el sábado fueron veladas este domingo en unas capillas de la colonia San Bernabé al norte del municipio de Monterrey. Por la tarde fueron sepultadas en el Panteón San José. Las fallecidas son Daniela Luisana Martínez Hernández, de 15 años, y Leida Alicia de Herrera Barrón, de 20. Fueron veladas en las capillas Jardines de los Pinos, ubicadas en la avenida Salán, frente a la estación Talleres. A las capillas además llegó Jonathan Omar, quien sobrevivió al accidente del que falleció su hermana Daniela y su cuñado.